Улуус дьаһалтатын актовай саалатыгар улуус баһылыга Алексей Иннокентьев оройуон военкома, куорат уонна нэһилиэктэр баһылыктара, тэрилтэлэр салайааччылара, бааннар бэрэстэбиитэллэрэ кыттыылаах мобилизацияламмыт уонна контрагынан сулууспалыы сылдьар байыастар дьиэ кэргэттэрин кытта көрүстүлэр. Улуус өттүттэн барыта 14 мөлүйүөнтэн тахса кээмэйдээх төлөбүргэ көмө көрүллүбүт. Маны сэргэ экипировкаҕа, снаряжениеҕа 800-тэн тахса тыһыынча солкуобай кэриҥнээх көмө оҥоһуллубут. Чугас дьонноро кинилэр кыһаллалларын, бу элбэх боппуруостаахтарын манна туох баар туһааннаах специалистар, сулууспалар баар буоланнар, сөптөөх эппиэти биэрэннэр бу дьон астынан барда. Манна оройуоммут военкома, социальное управление бары туһааннаах бу манна социальное сопровождение үлэлэһэ сулууспалар бары кэлэннэр нэһилиэк баһылыктара, Ньурба куоратын баһылыга баар буолан бу чугас дьоннор астанан бардылар. Бэйэбит өттүбүттэн биһи улахан хамсааһыны бу үтэн саҕаланыаҕыттан быстах мобилизация саҕаланыаҕыттан күүс-көмө бара турар. Ол курдук оттон бэйэбит бюджеттан уже уонтан тахха мөлүйүөн баран турар. Ол курдук хас биирдии бу мобилизованнай, контрактаах, добровольнай баҕа өттүнэн барбыт дьоннорбутугар бу биир кээмэйдээх 80 тыһыынча, ону иһэргэ чугас дьонноругар кэргэттэригэр, төрөппүттэригэр 32 тыһыынча, ону иһэргэ туох баар бу манна бэйэбит таһыммытыгар оҕолорбут урутуркаттан босхо аһыыллар, биһиэ боруйун үрдүнэн автобуснай маршруттарга эмиэ босхолооһун, хир налогуттан уонна кэккэ нэһилиэктэргэ отон отко, маска, ууга, хаарга барыта эмиэ көмө буолуохтаах диэн отон үлэлии турар. Уонна маннатан элбэх вопрос киирэр ити выплаталарга, региональнай выплаталарга, уоннатан оннуттан туһааннаах сулууспалар эппиэттээтилэр. Мобилизацияламмыт контрагынан уонна баҕа өттүнэн сулууспалыы барбыт байыастар дьиэ кэргэттэриттэн элбэх ыйытыыларыгар туһааннаах тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ хоруйдары биэрдилэр. Улуус баһылыга Донбасска сырыытын, Москваҕа госпитальга бааһыран эмтэнэ сытар уолаттары кытта көрсүбүтүн күн бүгүҥҥэ диэри сибээһи тутуһа олорорун эттэ. Биир дойдулаахпыт рота командира буолан, сахалары иилээн-саҕалаан илдьэ сылдьарын туһунан кэпсээтэ. Бэйэтэ командир буолан, опыттаах буолан, уонна кини бэйэтин командирдара аптарытыаттаах буолан, биһиги уолаттарбыт бары бииргэ сылдьаллартан көрөн үөрэн астынныбыт. Уолаттар санаалара отой бөҕөх. Бөҕөх, санаалара сүрдээх үчүгэй. Мин дивизия командирын холбуйааччытын көрүстүм, ол онно этэринэн бу хака оҕолоро отой бу манна бэлэмнээхтэрин көрдөрдүлэр диир, сиргэ-уокка сылдьаллара, бу аһа хэбин тутталлара, хабаллара барыта кинилэр оттон айылҕаттан бэриллибит даже диир. Онон оттон мин бэйэм астынан кэллим. Төһө кыайарбытынан бу манна эбээлэрбит мунньубут ичигэс таҥастара, ону эһэргэ араас ити тэриллэри дьэ бараммыт, биһиги уолаттар таһанааларын көтөхтүбүт, ону эһэргэ кэргэттэрэ дьоннору ыыппыт баһыылкаларын тутаннар үөрүүлэр-көтүүлэрэ сүрдээх. Бу күннэргэ эмиэ эмиэ ыытаары олоробут, ыннара баар уолаттарбытыгар. Уонна билигин дьэ ыннара Украинаҕа барбыт уолаттарбытын барытын дьэ ким ханнык уобаласка сылдьарын дьэ билэр үлэ турар биһиэхэ. Оны эһэргэ биһиги оттон хомуйуох киһи Ньурба оройуонуттан алта уолбут баар. Бу бааһыраннар араас госпитальга эмтэнэ сыталлар. Билигин үксүлэрэ оттон Москва куоракка бара кэллилэр. Бурденко аатынан военнай госпитальга уонна Мандрыка диэн центральный военный госпитальга бааллар. Барыларын кытта көрүстүбүт. Билигин барыларыгар болҕомто ууруллааһын уже үлэлэһэн эрэбит. Төрөппүттэрэ бара сылдьаллар, бииргэ төрөөбүттэр баран эрэллэр. Онно уонна ыннара бу Ньурбаттан төрүттэ биир дойдулаахтар Москва олорор дьоннор түмэммит биһи кинилэргэ постоянно оҕолорго төрүт астарын астааһын иһин уже хаҕалаатыбыт. Салгыы улуус баһылыга Алексей Иннокентьев куорат баһылыгын Геннадий Игнатьевы кытта мобилизация саҕаланыаҕыттан бэйэлэрин баҕаларынан, үтүө санааларынан уолаттарга анаан араас сылаас таҥаһы хааччыйар сыаллаах иистэнэ сылдьар ийэлэрдиин-эбээлэрдиин көрсөн сэһэргэстилэр. Санатар буоллахха, ийэлэр уонна эбээлэр түмсэн аптечкалары, анал мөһөөччүктэри, сылаас олбохтору, наколенниктары тигэн, ичигэс таҥас набордарын, эм-том арааһын хомуйан, бу күҥҥэ диэри байыастарга ыыта олороллор. Оҕолор кытыаны ити алгыстыллаах ыыппыппыт эрдэ оҥороммут, онтукабытын наһаа сөбүлээбиттэр, астыммыттар үһү, дойдубут сыта кэлэр диэн ол иһин оҕолорбут барахсаттарга ити кытыаны аҕалтараммыт, маҥан сиэллээн, чайдаан эмиэ оннук нобуор уган ыытаары бэлэмнэнэбит. Бу кыл стелькалары тигэһирдэбит. Бу баах диэн били шарфик бэргэһэ да буолар, каскада иһинэн кэтиллэр диэммит бу тиктибит уонна Кэнчэ хаҕалаатыбыт хаҥа бу бэҕэһэтик бүппүтүн уже ыыппыппыт 30 оҕоно буруҥаран ыыттыбыт анна бу били иннин кэннин плащевка задниктаан иин бу кэнчэ хаҕалаан тигэн эрэбит. Уоннаттан бары көмөлөспүт көмөлөһө дьоммутугар махтанабын. Өссө туох наадатынан наколенниктарбыт бааллар, подлокотниктар бааллар. Уонна ити олороллоругар диэн сидушкаларын тастаабыппыт. Вот оннук кэриҥнээхтик үлэлии сылдьабыт. Мобилизацияламмыт контрагынан уонна баҕа өттүнэн ийэ сирдэрин көмүскүү сылдьар уолаттарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр күүс-көмө, өйөбүл буолар маннык хамсааһыннар Ньурба улууһугар салҕаналлар. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.